í hattinum. Sponni. Og Sparði. Komdu er á fætur. En Sparða finnst gott að lúra í hlýjum hattinum og langar ekkert á fætur strax. Komdu er á fætur og gerðu æfingarnar þínar. Einn, tveir. Til hvers? Við þurfum að fara að vinna. Af hverju? Sá sem ekki nennir að vinna fær ekki að geta. Sjáðu fuglinn, hvað hann er duglegur. Getur ekki fundið neitt þarfar að gera en að blása á fjöður. Ég er búinn að fá mig fullsattan að þér, veistu blessaður, ég er farinn. Spanni, ekki fara frá mér, ég er að deyja, ég er gleypt í fjöðurina. Það var þér líkt, skrýttu upp úr hattinum og reyndi að losna við hana með því að rölta um. Ég skal reyna, býttu þá eftir mér. Þetta eru frumstæðar byggingaraðferðir. Eigum við ekki að byggja nýtísku húsandón? Komdu með fjöl. Ég vona að þessi sé nógu stór. Við skulum mæla hana til öryggis. Það er alveg nógu löng. Kannski verður meira að segja nóg eftir til að smíða eitthvað annað. Haltu fast. Skulum reyna að halda áfram með þetta. Erum við ekki snjallir? Auðvelt þeim sem hæfileikana hefur. Væri ekki betra að velta í við? Vitanlega gerum við það. Þá voru meira rým á gólfinu fyrir fuglinn. Þú getur flutt inn núna. Þú ert sveinir búin að eignast fína íbúð. Komdu og skoða hana. Og sveifla svo lítið til en þú venst því strax. Jæja, við skulum halda áfram. Hann hefði nú alveg geta sagt takk. Klaufabárðar, klaufabárðar, klaufabárðar! Heyrirðu hvað þeir eru að segja? Það verðst ekki að hugsa um hann. Ég skil ekki orða því sem þeir segja. Hvernig væri að smíða hundakofa? Það er prýðis hugmynd. Hann dettur að minnsta kosti hvergi niður og brotnar. Halló, Víi. Hvernig litist þér á að eignast hundakofa? Hundakofa fyrir þig? Fyrir mig? Fyrir mig, ég skil, það væri alveg fyrir gott. Hann er tilbúin Víi. Við gerðum það sem við gátum. Mér datt á lítið hug. Við skulum byggja hús handa okkur sjálfum. Hatt? Nei, ekki hatt. Kanínu hús vitanlega. Við vita að hverju datt mér þetta ekki hug strax.
Gjöra svo vel að koma inn. Erum við ekki snjallir? Alveg stór snjallir, lokaðu dyrunum. Hjálpi mér. Þú skellt of fast. Það lítur að vera. Við skulum reyna að búa til eitthvað sem ekki eru neina dyr á. Það er snildarúmin. Þá er þetta búið. Halló, matur og borborinn. Vonum ykkur verða góðu litlu fuglar. Við erum að fara í rúmið.